O Agbinashi kɔmidian. A wan bi lɛk yu, a big man. Bɔt yu go sɔfa o. Sadi sɔfa nɔmɔ, a lɛk da sobo. O Avinash. Di onli kɔmidian we nɔ gɛt gɛlfrɛn. Nɔto mi tɔk am o, na Salon Gossip tɔk am. Aw a go gɛt gɛlfrɛn? Yu a want as mi gɛlfrɛn, yu nɔ soba. So a nɔ soba? Yɛs, pan man biznɛs. Yu wan on, yu nɔ wan on. Yu wan it mi mɔni, yu nɔ wan gi mi gen. Tala pimpim, tala pɔmpɔm. Ɛni uman we de det man fɔ it in mɔni, i nɔ ledɔm fɔ am. Holy Ghost faya! Ɛni man we de det uman jɔs fɔ sɛks, mek Gɔd mek i day dis ia. Amen, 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 amen. Ampa day. Hey, wet, nɔ go yet. A biliv se yu ɛnjɔy di vidio, bɔt lɛ mi tɛl yu bɔt 1xBet. Dawnlod 1xBet na Google ɛn yuz di promo kod LM15. A ripit, yuz di promo kod LM15. Yu de gɛt 200% bonɔs fɔ fri ɛn bɛt fɔ di tim we yu fil se yu want fɔ bɛt fɔ. In kes yu de gɛt difikɔltis fɔ dawnlod 1xBet ɔ aw fɔ rɛjista wit di promo kod LM15, kɔntakt di nɔmba we de sho na di skrin ɛn you are good to go.